Pi ya tu kerteng juga. Keteng Dorothea Purba. Betul? Dorothea Purba. Dorang yang korba. Terus tenar kerteng mah. Ya pi segi tengah ka short film. Jong marang ba. Ya pi ak tibet lah mo. Akan ada film kajuk pi Simentan ni kumno. Makan cuma. Beli Simentan. Lepas ini dapat kam kata. Bukan. Kupta. Kini nasional nih, senang. Ini senang nas sa like codingan. Para senang berbarang ba. Tekemut. Bisnya benut nih mbak Pimi Aklang marah ba apa itu. Bener di. Benut. Ya ka short film pada pi kumno pat pi akaba pi orang ya ka film tender kuat. Short film ba ini tang sisa jangan kata. Ya ka film pada macam shoot dia macam mana itu. Dekat saya film. Mana buat balawan. Bisa mesti. Film jenis senang. Oh. Simentan nih pion Norway nih. Iya dan sigrup ini ya. Lam ciksa. Ya pi kumno ka film kajuk habis jo sinema. Jepit lang hati ka biyan. Jadi, kayak gitu senang film kajuk. Semarang kita lah mi itu kan kita lawan Thai Kayak you lawan Thai lo preso senang mah. Senang iman lo. Om ni tak senang kan Thero senang Thai yang ngomot along Norway baik. Along Norway baik. Ya no kita kita dengan film. Madiang rupiang orang baru yang aku menung kendong kan. Iya. Ni kau akan berpikir dia nomor bah tu ke short film. Man ki short film ki pimi baik mau bermarang ba. Cuy yang ni kau nabi pay ba ak bermarang ba. Koi apa kemarin Pak Dina kalau tahu ni koi kalau national pun baru ya koi yang kemarin saya koi banyak. Oh betul. Tapi terima buat ak film mana wih kayak. Dan baik kan ni kita bakal kayak pak lepta. Oh betul. Pi mana perlu pi kan saya tapi maru ya mah tu. Ngargut. Sementara beli muan. Iwan mentaro. Dia pinang aku biang barang ba short film. Mentang yang mah. Dia mentang Filipina senang na film. Ini pasti Senang. Dia kayak kerja kerpat yung pilawan na. Pinang di sinong kong yang pi man prung biju na yung na. Sembah. Oh lawan si Bas. Simlang kong mo na.